Nyob los pab tsis tau kuv li, tsis khiav mus. Nyob los tsis pab tau kuv them nyiaj tsev li, tsis khiav mus, mus txhob los na. Tij laug, kuv li nyiaj li tsis tau tas, koj pab them rau wb yom. Kwv na, kuv them nyiaj tsev rau wb tas lawm, tiam sis koj tsis nrog kuv them ces hnub no kuv yuav muab koj laij tas na. Tas koj hnab no, nrog koj cov khoom, koj tej khaub ncaws no nqa mus kom tas, tawm hauv lub tsev no mus. Koj tej ris tsho no kuv muab sau pauv nram roob kom tas, koj cia tawm lub tsev. Tus hluas nkauj no ntxim hlub tshaj plaws li. Ntxim hlub kawg li, ntshe yuav tau hu tham soj. Tsis nco qab los hnub no twb yog vas thib 28 lawm sav. Hnub no twb yog txog, twb tag hli twb txog hnub kuv pais sau nyiaj, pais sau nyiaj chav sau nyiaj foos los yog sau nyiaj hoob lawm. Kuv tsis nco qab tsis tau sau, ntshe yuav tau mus sau cov nyiaj hoob tso. Tag hli hnub no ib cas lawv tsis tau them nyiaj hoob rau kuv, tsis tau nyiaj siv, yuav tau mus sau nyiaj hoob tso. Mam los kov Facebook mam los tham hluas nkauj. Ua li cas hnub no yog vas xaum vas thiv ne, cov niag neeg tuaj nyob tuaj xauj hoob nyob ntawm no xauj chav nyob ntawm no mus ua hauj lwm tas tsis muaj neeg nyob li ne. Ntshe hnub no ib co chav ntawm no ntshe lub chav no thiab ob peb chav ntawm no ntshe kuv yuav sau tsis tau, qab liam ib chim mam rov qab tuaj sau dua. Pais ob peb chav tom no seb lawv puas nyob txhij, kuv sau tau tsawg chav ntshe ib chim mam rov qab tuaj sau dua. Cas hnub no yog vas thiv ces vas xaum vas thiv cov tub mab tub qhe no mus ua hauj lwm tas tsis nyob li. Ua no ntawm no, kuv nyob chav ntawm no yog khoom ntawm no xwb, kuv sau khoom no ua ntej tso. Hnub no tas li lawm kuv tuaj sau nyiaj foos nyiaj chav na. Cov nyiaj foos ntawd raug tus nqi li cas ne? Tus nqi ib hlis yog cuaj xees xwb, 900 xwb. 900 yom? Txhob maj tos, kuv pais nqa nyiaj tuaj rau koj tso na. Ua li mas, tsuag na. Kwv ntxawg, koj puas tau muaj nyiaj as? Yog koj muaj nyiaj no ces muab koj ib qho ntxiv kuv ib qho tso, wb muab nyiaj them rau tus tswv tsev nyob rau ntawm no, rau qhov hnub no tas hli lawm ces lawv yuav tuaj sau nyiaj thiab. Tij laug, kuv li nyiaj li tsis tau tas, koj pab them rau wb yom. Cas muaj nyiaj na, kuv ham tsis npaj txuas kuv thiab, twb loj loj lawm nyias kuj npaj nyias them tsev rau wb nyob los mas, kuv los kuv ham tsis, nyuam qhuav nyiam nyiaj na, kuv tsis tau muaj nyiaj ntau thiab, koj ib qho kuv ib qho wb sib pab them mas. Thov mas tij laug, hnub puav saum no kuv li nyiaj li tas kuv mam li ntxiv rau koj. Tau no kwv na, koj tsis nrog kuv them mas, kuv them tas mas kuv tsis pub koj nrog kuv nyob ntag lauj, kuv muab koj laij tawm ntag ho. Thov thiab mas tij laug. Tsis tas tau thov li, kuv them nyiaj tas ces koj cia li tawm xwb. Twb ntawm koj, kuv mus them nyiaj los ces kuv muab koj laij tawm kiag xwb ntag ho. Ua li cas yawg hluas no mus nqa nyiaj ntev luaj li ne? Kuv tos ntev tag pov ib pliag kuv kub thiab tiag. Cas ntev luaj ne? Tuaj los? Kuv nqa lab nyiaj tuaj ces kuv them kiag nyiaj tsev rau koj tso. Ua li mas tsuag kuv maj pais thiab, kuv muaj hauj lwm ntau thiab. Saib puas tau txaus lawm. Txaus los mas. Li ntawd na. Nyob kuv mus na. Hnub no lawv tsis tshua nyob ces tau tau tshav no ces lam no mus ib chim tuaj sau dua seb. Mus koj ho tuaj lawm. Mus tuaj lawm. Kwv na, kuv them nyiaj tsev rau wb tas lawm, tiam sis koj tsis nrog kuv them ces hnub no kuv yuav muab koj laij tas na. Nqa koj hnab no, nrog koj cov khoom, koj tej khaub ncaws no nqa mus kom tas, tawm hauv lub tsev no mus. Khoom no, khaub ncaws khoom no kuv yeej tsis yuav ib qho me li, kuv mam muab nqa nrog koj mus kom tas no. Koj tej ris tsho no kuv muab sau pauv nram roob kom tas, koj cia tawm lub tsev mus na. Tij laug, niam txiv ib plab koj tau nyob rau kuv los koj mam li mus na. Txhob hais lus ntau ntau lawm, kav tsij mus. Tij laug, nws txiv ywg ib plab xwb, koj ntiab kuv npaum li no ces kuv mam li ua ib siab mus mas. Koj tsis mus koj no. Koj ntiab dhau ces kuv mam li ua ib siab mus tsis los li os. Tsis mus koj tsis mus, tsis txhob nrog kuv nyob lawm, nyob los pab tsis tau kuv li, koj tsis khiav mus. Nyob los tsis pab nrog kuv them nyiaj tsev li, koj tsis khiav mus kom deb deb, txhob los na, tawm mus ces mus txhob los na. Txog tom koj kuj tawm lawm, txoj kev tsis pab nrog nws them nyiaj tsev nyob, mus txhob los na. Cas tij laug, niam txiv ywg ib plab, them nyiaj tsev nyob xwb, tij laug tseem muab kuv ntiab tawm no kuv yuav nyob qhov twg? Tu siab luaj li os, tuaj hauj lwm deb ho tij laug tsis hlub kuv li os. Niam thiab txiv, nej nyob deb nej tsis paub, tij laug twb tsis hlub kuv kiag, kuv twb tsis muaj chaw nyob kiag li os. Hnub no kuv tau tij laug ntiab tawm kuv nyob qab tshaj los kuv nyob qhov twg li thiab.